بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن نهج بنهجه إلى يوم الدين، وبعد. أحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayirradu roduuwi, Allaha baxilli, Allaha tawfiiqi, Allaha agarrenna hidaayu ki'newi baxxoonke yaanni, hattonni dammo Allaha looso'ne baxo'ne. Waannurichi Allaha baxiha ikkirooti mittorena Allaha baxo'ne. Allah ee ani baxoommo, looso'ne haa'roommo yoo'ne. Hattonni dammo culama ilma tamaarte base iillite manna lowoha fayyaddiyo mannooti ledo Maganu assonke, ki'neno ninkeno yaanni, rodoonke kayisiyo wuyiyyite bexaam dassi assitaa gari maasse woyim dammo baalunku mannira hasiissannotanna qae qaesira wo'munkura noo qarra kiskisse ማለት wo'manka milli assitanno hajo assiteeti kayissehuna, hajono dammo bexaam angabgaabenna yannasira hasiissannote. Hatteeno ka'eyoota ruqiya yaa woyim dammo qur'aana mittore mittu manni xiwamiha ikkiha ikkiro qara'a hiittooti yinanni xa'mooti xa'mitino. አንደኛ ጥያቄሴ ruqiya yaa mayaate umisi yaate yite xa'mitino. Layinkita dammo gobbankera assi'nanni hee'noyi ruqa hiittooho, hiittoo garinniiti assi'nanni hee'noyihu yitanniiti xa'mitinohuna, barakallahu laha wa nafa'a biha almuslimiina. Maganu barakunniha assose, iseno baraku ila baraka ummataho baraassa ilano dancha dancha Allaha woffaqose, iserano ise lawaa rafiiqqasera baalankora wo'minkeranona. Hattonni ilmu yaa dibatinyetena guma afi'riori hasaawate waanna naxibe wone gumunniwa hingummoha ikkiha ikkiro, roduuwinke barakallahu fiikum lowo geya malse duushshitaata qolteho wiyyitete giddo anewi hasiisaari noohano dilawaae. Zirziretenni danchu gari lowo ooso hasaabbiyo. Ani mittella yaa noommoti maati, mitte rodoonke malse qoltuha ikkiha ikkiro wolootu hatte malse takataattalte ka'e tini eewa garanko, tini digaraho yite isi isi insa insawa giddonsanni meessinsawa wirrite ka'e xinaati assitinaa heedhinoonninso diassitinoonni? Mulla calla baalunku umisiwanna calla noota soye aguraa nooro dibaraariyo yaate. Kayinni wole sokkannotano hattonni isiwa adhe kae xiinxallanni malabbeyote ikka yaa nooro, maasha Allah, egenno lexxitinaa heedhinoyi. Tini wiiyyite faaidese diwolereeti. Ewelowa mageeshshi egenno no, ewelo egennote mageya xeertidheyo yine difattanateetina, baalunku mitto Maganu mittu roorsiyo mito hasa ilmu giddo hee'reennasi hakkoye ilma asse hasaawa gara diegenniyo, arrawisi ditidhameyo. Mitu dammo arrawisi tidhame hee're egenno ajjeyosi. Xa kayi togo hasaambayi wote lowo egenno afi'nanni. Arrawisi tidhameyokkihu arrawisi tidhamawo, egenno hoogeho egenno afi'rawo. Hattonni baete ga'a Maganu minalbaata masse iillishaawa dianfoonnina, lowo manna da'wa asse doogo amadisiisa chaalleemmo chaanse hala'lado iddile noonke yaate. Woyya kaayyi noonke, hakko kaayyira taaggala noonke. Allah ledonke ikkona yaanni malseewa higummaa ikka ikkiro, ruqa yaa, ruqiya yaa wona yitininte gede malse qoltinoonnina xagisidha yaate. Kayinni la egennaminohu ruqa yaatenni egennammohu isliminnu abbabaalenni woyim isliminnu yoottonni qur'aanunni hadiisunni ajjabammore hattoore qara'ate yaate. Kayi kuni ruqaho yinannihu diteho jammarro di isliminnu daye kawa jammarrona, albano mushrikootu assidhannonka. Hakkoye mushrikootu assidhannori dammo babbaxxiwo shirkeetinka. Affure kuni ninke gobbara kiilaasine yitanno gede, kuni affu affure jima qara'a affure yitaa gede, hatto hattooreetinka yitanno. Isliminnu daye kawa hattee baala hoole qur'aana Maganu subhaanahu wa ta'aala samayete dirrise fatanaho dammo nabiyyichu umisi aana sallallahu alayhi wasallam xiwana abbe nabiyyicha Jibriili daye ruqa assanno gede assiyo. Jibriili daye ruqa assi woyte maqara'i nabiyyichaho qul huwa Allahu ahadinna qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin naasi, tenne sasenta suuraati qara'eho. Tenne ge ki'ne habbinaa dilawaena. Mitte qara'a woyte marfichu gede giddo'yanni buube fulannonka yaa nabiyyichu bita bitidhe nabiyyicha bisosi baala usurte, lowo taarikesi affinoente gede hala'lishi dareemmona. Hattee bita loonsoonniti bita yannasera insa aana noo caana kalaqqinoha hakkoye malaikootu dagge qara'aa woyte 15 marfe usureetinka diginte loonsohu Yahudichu. Tonaa mittenti marfete gede insa malaikootu qara'aa woyte giddo'ya buubbe buubbe fultannonka yaa nabiyyichu. Macarrashu ayaati qara'ami woyte bisi'ya baalu tidhami yawo. Hakko daafira nabiyyichu ruqa assinoonnisi nabiyyichahono. Hattonni nabiyyichuno sallallahu alayhi wasallam Faaxima oosorano ruqa assinoonni wolu mannirano. Lame yitini. Sayikki dammo nabiyyichu ruqa assano chaalamaa gede wolu mannira seejjinoonni. Mayinanni? Man istaxaa'a minkum an yanfa'a akhaahu falyanfa'. Chaalaamanni rodoo'ya xaqqameemmo yee xaqqamate Maganu kaa'leennasi chaali manni xaqqamona yino. Mayaate qara'ona ruqa xiwammohura mitore ruqa assona yaa yine faqqando yaate. Tenne akkaayide manfume ruqa yaa bero kaafiru yannara noore xagisi'ra yaate xire turgumesena xagisi'ra kaye yahu albi manni mushrikootu babbaxxitewo shirkenniitinka assidhannohuna isliminnu dayi kawa qur'aanunni assi'nayi gedeeti ajajiyo. Xayyib ruqa chaalantanno yinummo wote ruqa kuni qur'aanunni woyim ደግሞ xagisi'ra chaalantaa yinummo wote sase sharxe olama wortiyo xagisi'rate sase sharxe wortiyo. Andenya qur'aana ikka noosi, Hulettenya Maganu su'manna Maganu baharenni ikka noosi. Maganu bahare yaa Maganu ati mararaanchoho, Maganu ati aattoho, Maganu ati aafiha assattoho, aafihu ati angana togo togoori Maganoho baharesiiti. Isi manninate isoteete leellishshannote yaate. Ati shaqqadoho, ati mararaanchoho, ati macciishshattoho, ati chaalattoho, hatti togo togoo qaali Maganoho aana sifatesiiti. Arrahmaanu, Arrahiimu, yaa Samiicu, yaa Mujiibu. Kuni Arabinyu dayinonte gede. Woyim dammo su'misin ya Allah hattoo su'minni huuccira lame Qur'aanu yoommo'ne su'misinninna baharaatesinni sifatete yinannitenni huuccira lame sayikkita dammo huucci'nanni wote qara'aa manchi qara'aa qaali mannaho turgumesi leeltinota ikka noosi. Leeltinota ikka noosi. Turgumesi afiiki anfiikki sammi yee gungumannoha ikkiha ikkiro, mitu mitu affite aafete kae affinokkire abbite karsiissannoha ikkiha ikkiro dichaalamanno. Tenne yeemmo woyte mitte tizzi yitannoe Saankura yinanni gobba Silxete gobbara qara'nanna mitte xaaddinoeti maati mittu sheexaane fushsha ha'rannohu noonka sheekichu. Hakku sheekichu mare sheexaane fushsha woyte xa sheexaaneho ruqa assanni mayyaanno? Bahha wohha haa miim ayin siin laa yusadda'u mayaatero dafo turgumesino. Baha woha mayaatero turgumesino dafoommo. Ayin miim haa yaannoti quraanu su'ma fidaloota kiirina fidalootu turgumeno diafino isinni wolere hakkiicha baha haa miim laa yusadda'u hatto hattoore qara'annonka. Garramaareeti. Mannu kayi sheekichu ruqa assa noonkete fiidhe majanitawo. Titenne callahati. Sidaami gobbara agar salaamete akkawaawera mittu islaa'moommo yee kayi Orominyano egennoommona yee ruqa assara mitto mine daye hee'reenna aggaxaame marrummo. Marre hee'neenna ninke mittore anfoommohano darasano dilamboommosina sammee kubba.